I le ava ma le faaaloalo e faatalofa atu ai i le maleifua mai o Samoa i lenei taeao fou, taeao o le aso Lua, 12 o le masina o Tesema. Malo le soifua maua, malo le lagi e mama. Ae faalatalata maia o le a fai le tatou lotu. O le a tatou tapuai i le Atua. O lenei, se a se tatou upu i nei mea? Afai ua au ma i tatou le Atua, o ai se faasagatau mai ia i tatou? O ai se na te faateaeseina mai i tatou i le alofa o Keriso? O le a tatou tatalo mo le Agaga Paia. Le Atua Tolutasi Paia e, ua matou sauni e avatu le tapuaiga i lau afio i lenei taeao. Paga lea, e lagona lo matou faatauvaa ma le le atoatoa, aua o i matou o tagata e agasala. O le ala lea o le matou aioi ma le loto faamaualalo, afio mai lou Agaga Paia e tautoalua i lo matou vaivai, matou te avatu ai le tapuaiga e malie ma lelei i lau silasila faafofoga, ma iu atu ai lenei sauniga i le viiga o lou Suafa mamalu. Agaga Paia e, afio mai, aua ua matou valaau ma ole atu e ala i le Suafa mamalu o lau Afio Keriso lo matou Faaola. Amene. O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua, tusi filifilia mo lenei aso, maua mai lea i le Feagaiga Fou, o le tusi a Paulo i le Ekalesia i Roma i le mataupu e 8, ou te faitauina le fuaiupu e 37 e faagata mai i le fuaiupu e 39. Readings from the New Testament as Paul's epistle to the Romans, chapter 8. I shall read from verses 37 through 39 in the Samoan translation. Faafofoga ia i nisi o afioga a le Atua ua tatou maua i le feagaiga fou. A ua tatou manumalo a'ia'i i nei mea uma lava, ona o Ia ua alofa mai ia te i tatou. Aua ua ou mautinoa, e le mafaia e le oti, po o le ola, po o agelu, po o alii, po o e malolosi, po o mea i nei ona po, po o mea atalii, po o le maualuga, po o le loloto, po o se tasi o mea na faia, e le mafaia e ia mea ona faateaeseina mai i tatou i le alofa o le Atua o lo o ia Keriso Iesu lo tatou Alii. Faamanuia mai le Atua i le faitau ma le faafofoga i nisi o upu mai Lana Afioga Paia. Tumau ia te Ia le viiga, o le faamanu ma le faafetai, nei e faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua Tolutasi, le Tama le Alo ma le Agaga Sa. Amene. Maua le matua i fuaiupu ia sa ou faitauina nei, o le fuaiupu e 38 ma le 39 e faapea, Aua ua ou mautinoa, e le mafaia e le oti po o le ola, po o agelu po o alii, po o e malolosi po o mea i nei ona po, po o mea atalii, po o le maualuga po o le loloto, po o se tasi o mea na faia, e le mafai e ia mea ona faateaeseina mai i tatou i le alofa o le Atua o lo o ia Keriso Iesu lo tatou Alii. O le autu o mafaufauga o lenei taeao, pei ona i ai le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, e le vavaeesea mai le alofa o le Atua. Ia pe faapea foi, e le vavaeesea tatou mai le alofa o le Atua. No separation from the love of God. Na faia e le Atua le tagata ina ia mafuta ma ia ola fesootai. A o le ki po o le faavae e mautinoa ai le lelei ma le mafanafana o so o se sootaga, o le alofa. O le alofa na te faatupuina le fiafia i le soifuaga o le tagata. A o le faalavelave, po o le a le mafanafana o la ulua sootaga ma se isi tagata, e i ai taimi e faaletonu ai lo latou alofa. E i ai ituaso e fesiligia ai le moni ma le faamaoni o lo latou alofa. Peitai, o i latou uma o lo o mafanafana sootaga ma le Alii, e leai se mea e popole ai. Aisea? Aua foi e le vavaeesea i latou mai i le alofa o le Atua. Roma mataupu e 8 a o le fuaiupu e 35 i le 39, o lo o faailoa mai ai le mea moni e faatatau i le matua faigata ona faateaeseina o le tagata faatuatua mai i le alofa o le Atua. Fai mai Paulo, o ai se na te faateaeseina mai tatou i le alofa o Keriso? Tele ituaiga puapuaga, tele ituaiga faalavelave e fetaiai ma le tagata faatuatua, ae le mafai e ia puapuaga po o faalavelave ona faateaeseina i tatou mai le alofa o le Atua. Tele taimi e feagai ai le tagata faatuatua ma tiga po o mafatiaga, o oge ma sauaga, ia pe faasala foi i le oti. Peitai, atonu e ave e le oti lou ola, ae le mafai ona tuueseeseina ai oe mai le alofa o le Atua. Afai e tautala Paulo i le alofa e le mavae o le Atua, sala ina tautala. Aisea? Aua foi o mea uma ia na oo ia te ia. A silasila i lana tusi e 2 i Korinito, mataupu e 11 a o le fuaiupu e 23 i le 27, o lo o faamatala auiliili mai ai e Paulo sauaga, o puapuaga na feagai ma ia i lana misiona. Peitai, e le i mafaia e ia mea, e le i mafaia e nei faafitauli ona vavaeeseina o ia mai le alofa o le Atua. Ioe, feagai le au kerisiano ma faigata, o sauaga ma puapuaga, ae le mafai, e le mafai ona vavaeeseina ai i latou i le alofa o le Atua. O le fesili e maua ai se manatu e aoao mo tatou i lenei taeao, o le a le mea e aupito sili ona faamata'u tagata i le ola nei? What is your greatest fear? Fuaiupu lea ua fai ma tatou matua, o lo o lisiina ai e le Aposetolo nisi o mea e aupito sili ona tatou popole ma atumatagi ai i le ola lenei. Pei o le fefe i le oti, o le fefe i malosi e le mavaia, o le fefe i temoni, o le fefe i taitai e fia pulepule tutu, o le fefe i faalavelave tutupu i le lumanai, e oo lava i mea maualuluga, ia po o le loloto foi e ono malelemo ai. Ae fai mai Paulo, leai ma se mea e tasi o nei mea, po o se tasi mea na faia, na te faateaeseina mai i tatou i le alofa o le Atua o lo o ia Iesu Keriso. Na amata le lisi o mea tau faamata'u e 10 a Paulo i le oti. O le oti, o le tau faamata'u aupito tele lea. E mautinoa tatou te oo uma i le oti. Leai lava se tasi e sao ai. Tatou te fefefe i le oti ona o le tele o mea tatou te le malamalama ai. Leai se isi na te iloa le taimi e sau ai, ae pe faapefea ona tupu, A o le a foi le mea e tupu pe a oo ina tatou feoti? Peitai, fai mai Paulo, afai e o Keriso i tatou, ona tatou mautinoa lea e faatasi le Atua ma i tatou i Lona alofa tele. Na te taofi o tatou lima ma tatou savavali faatasi ma Ia i totonu o puapuaga, i totonu o faafitauli ma faafatiatamai o le olaga tatou te fetaiai. He will take our hand and walk with us through whatever we must face. O la le fai Salamo, e ui lava ina ou savali i le vanu o le ata o le oti, ou te le fefe, aua o oe ta te faatasi ma au, o lau laau ma lou tootoo e faamafanafanaina ai au. Atonu e faateia tatou i le faanumera 2 i le lisi a Paulo o le ola. Fai mai, e le mafai e le oti po o le ola. Peitai, a mafaufau i le tele o isi mea tatou te fefefe ai e ese mai le oti, e tutupu uma lava o tatou feola. O lona uiga, e mafai lava e Paulo ona lisi mai le fia selau o nisi o mea tatou te fefefe ai a o tatou ola, peitai, e taualuga uma lava i lona faapea mai, e le mafai e ia mea ona faateaeseina mai i tatou i le alofa o le Atua o lo o ia Keriso Iesu o lo tatou Alii. I se tasi aso, na fesili se taulealea i se tama e toafa lana fanau, "Why do you love your kids?" Tutu tamaloa ma mafaufau pe a ma se minute. Ae na pau lava le tali e mafai ona ia gaganaina atu, fai mai, "Because they are mine." O lau fanau. Faapena le alofa o le Atua ia i tatou. E alofa le Atua ia i tatou ona o i tatou o Lana fanau. Faataoto e Iesu i le atalii faamaumaumeaʼ, na ia faamalamalama ai le uiga o le alofa o le Atua, ina ua ia faapea mai, ua iloa mamao atu foi o ia e lona Tama, ona mutimuti vale lea o lona alofa. Ua momoe atu, ua fusi ma sogi atu ia te ia. Luka 15, fuaiupu e 20. So o se mea tatou te i ai, so o se mea tatou te fai, so o se mea tatou te faafeagai, so o se mea foi tatou te fefefe ma atuatuvale ai, ia mautinoa e le mafai e se tasi o ia mea ona vavae ese ai tatou mai le alofa o le Atua. A o le feau lea mo tatou i lenei taeao. A o alo atu i tiute ma galuega masani e tusa ma lo tatou valaauina. Ioe, tatou te feoai ma le oti, e tulituliloaina i tatou e mai, o faalavelave ma puapuaga, e le gata i aiga, ae faapea foi i nuu ma afioaga, totonu foi o le Malo. Ae ui o lea, ia galulue ma le mautinoa, e le vavaeesea tatou mai i le alofa o le Atua. E manatua, o le alofa o le Atua e le faalagolago i so tatou lelei po o ni galuega fai, ae faalagolago i le togiola na faia e Keriso mo i tatou i Kolokota. O lona manumalo, o le faatinoga lea o lona alofa, ua ofoina mo i latou uma ua talia ma ola ai i le faatuatua. Afai e le vavaeesea le alofa o le Atua ia i tatou, o le fesili, aisea ua le faapea ai lou alofa? Aisea e masalomia soo ai le faamaoni o lo tatou alofa? Amene. O le a tatou pepese le viiga o le Atua e 24. tatou faamaualalo i luma o le Atua i le tatalo. Lo matou Atua silisili ese, le Tama o le alofa mutimutivale lau afio. O lau afio e malie ai o matou manao i mea e lelei. O le Atua oe mai le vavau, tumau lava lau afio i le taimi nei seia oo i le faavavau. O oe o le Atua e faafofoga i tatalo, e te tali foi manaoga o lau fanau e tusa ma lou alofa mutimutivale. Vivii ma faamanu i lou suafa, aua ua moua atu le pogisa sa tofafa ma malolo ou tagata ma o matou aiga. Faigofie mea uma i la matou matau, talitonu e le o moe le fili, e lamatia pea lo matou ola i puapuaga ma faalavelave e tutupu i le pogisa. Ae faafetai ua maleifua mai i fanuga lelei Samoa i lenei taeao. Faafetai mo lenei aso fou ua faaopoopo i le faitauina o aso matou te ola ai. Faafetai mo le faaaogaina o ou tagata i tiute ma faiva o lo o punonou ai i totonu o le Malo, Kamupani ma Ofisa o nuu ma itumalo, aemaise o aiga. Faamoemoe o lo o maua se viiga o lau afio e ala i le faatinoga o le latou tautua ma lo latou valaauina. Faafetai ona o faiva tatalo, le faiva folafola ma aoao o lau aufaigaluega totofi i aulotu ma Ekalesia Kerisiano i so o se fatafaitaulaga, e le gata i Samoa, ae faapea foi i atunuu mamao. Faafetai ona o le ofoina mai o lau afio ia i matou ia Iesu Keriso. Faafetai i lou mafuta mai ia i matou i lou Agaga Paia. Faafetai mo le tele o au faamanuiaga ua matou maua e ala i lau Ekalesia. Faafetai ona o lau feau taua ma lou finagalo ua matou maua i le Tusi Paia. Faafetai ona o avanoa ua e aumai matou te faasoa ai le talalelei o lou alofa mo le lalolagi o lo o latou o manaomia. Ia i lau afio le Atua poto e toatasi, le viiga o le faamanu ma le faaneetaga, nei e oo i le faavavau. Le Atua alofa e, matou te faamaualalo ma tautino atu i lau afio lo matou le aoga ma le agasala i lau silafaga. Ua matou soli i au Tulafono Paia, ua matou le muai saili i lou malo ma lau amiotonu, ua matou popole ma ua faalavelavea i mea e tele o lenei olaga, ma ua matou faatamala i mea e maua ai lo matou filemu. Ua matou le alolofa i o matou tuaoi e pei o i matou lava. Ua matou le faia i nisi e pei ona matou loto ia fai e nisi ia i matou. Ua matou ole atu i lau afio, ia e faamagalo i matou. Faamagalo i matou pe afai ua le maua se viiga o lou suafa i sa matou tautua a o sa matou auaunaga. Faamagalo Samoa pe afai ua le atagia i ni a latou fuafuaga ma faaiuga aemaise o faiga filifiliga le finagalo moni o lau afio o lo o faavae ai lo matou Malo. Tama alofa e, faamagalo i le matou ifoga, ma ia e faafouina se loto mau i totonu ia te i matou, e ala i le alofa tunoa o Iesu Keriso o lo matou Alii. Ia manuia Samoa i le feagai ma feau o lenei aso. Faamanuia i au auauna o le Ao Mamalu o le Malo, faapea Sui o le Fono a Sui Tofia. Ia manuia lau auauna Palemia ma lana Kapeneta, le Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu o le Palemene. Fesoasoani lou Agaga i a latou fuafuaga ma faatofalaiga, ina ia atagia lou finagalo i a latou faiga filifiliga, aua se manuia o Samoa ma ona tagata. Faamanuia lau aufaigaluega totofi i so o se fatafaitaulaga, ia maua le malosi i le tino, o le mafaufau ma le agaga, aua le faatinoga o lo latou valaauina. Faamanuia le Ekalesia Samoa, manuia le laulau a le Fonotele, le nofo a Komiti aemaise o lau aufaigaluega i faifeau ma faletua o lo o punonou i lau galuega i nuu ma afioaga i Samoa ma atunuu e mamao. Ia manuia faiaoga ma aoga, o Ofisa Sili o Kamupani ma Ofisa, ae le gata i lea o i latou uma o lo o galulue mo le manuia lautele. Foai le poto ma le faautauta e fai ai galuega ma le faamaoni, ia maua sou viiga e ala i a latou auaunaga. Manatua e puapuagatia i mai o le tino, e o lo o faataotolia i aiga po o falemai, pai atu lou mana laveai e ala i togafitiga. Toe maua le malosi aua tiute ma galuega ua valaauina ai. Ia manuia foi au auauna i alii faapea ma tamaitai fomai. Tatalo ina ia e faamanuia i le tapuaiga a matua i maota ma laoa. O i latou uma foi o feagai ma gasegase, o aafiaga tumau o le tino, o lou alofa e pei o la Paulo, e lava ma totoe e maua ai lo latou mafanafana. Aoao mai upu mai lau Afioga sa matou mafaufau i ai, tau ina ia fai ma feau e faamalosiau, a o se luitau i lo matou ola galulue mo oe ma le talalelei. Alofagia la matou malaga i toe aso o lenei tausaga, ia matou aulia fiafia le Kerisimasi faapea foi ma le tausaga fou. O nisi na o manao ua ofoina atu faatasi ma tatalo lilo i o matou loto, ia fai pea lou finagalo, ae le ona o lo matou faatauanau. A o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa o Iesu Keriso le Faaola, i le ma le mafutaga le motusia ma lau afio Agaga Paia, ia tumau lea i luga o Samoa ma lau fanau faatuatua i le lalolagi, nei seia oo i le faavavau e faavavau lava. Amene.